Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 11 tarík Marc 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé uggúa ruza aziya uggúa uggúa goríyore beggín zaibói. Añára ziyót yót táki zaiyum. Allah bekkúnore toufik douk. Kúla hále besaharar mazé asé decór manúic, decót bidecót. Bekkúne ruza dóri faribálla bóli Allah bekkúnore rahámot gorouk. Amin. Ekkán ciz, gotá háilla ziyán añçí hola dhefar mazé maijjé, bum maijjé en hoilam. 40 zon haçi, háñt zon buli hoór. Hozon? 40 zon haçi félaiyóre háñt zon buliyóre hoór. Yián goto háliya no, hoiyé dé goto háliya dé. Yián bum maijjé dé ho taríkka? 9 taríkka. Bum maijjé dé 9 taríkka. Te zar bafore kuñira háiye te dheñe dheñe dhoora. Tóile taráre age kini kini gori hoil, tuáñra intu zogói, eçe operation solibo. Lekin 2012 mazé añára ziba sek ziba háiyi, ibáye añáráre dhor gola diyé dé tálla, zaga eri dile, añára zaga yián, abbar zaga yiánot ai no fari dé tálla. Toi zaga eriyó kengori dor, héen mazé zaga yiánot tara maijjé dé mikká, foijjé dé mikká. Endilla eriya, musolmane fiçe fore zaiyóre fore 47 zon, 45 zon odot mori giyói. Hañçí hola dhefar mazé, Hormiya kuñçat. 45 zonore daháiye dé fañs zon, hospital loi zaiyóre duk faiyé dé héçe moijjé dé dui zon. Tóile híntu daháiye dé hé dui zon, óre 45 zonot daháiye dé fañs zon. Kúla hále hozon óiye? Kúla hále háñt zon, 40 zon haçiyóre. Óite fare aró moribó. Allah zare zetókkonot háyat de, hétokkon táibo de. Toi zara cóhid ói giyói, ítarare Allaye rahmot gorouk. Musolman ókkol, ekkán beci hotár bútotte hotá hoi felaidde, hár ottót uzu banai táikko, diyanot fikirot táikko. Tuñí hár ottór mazé uzu banai táikko, diyanot táikko, fikirot táikko, tuñí kamiyabot táiba morilé. Tuñí kamiyabot táiba morilé. Tuñí yián hámaka diyanot fikirot mazé táikko. Wokto hondilla de. Hoi no fare hon hondilla halotor mazé foran nang giyói. Ga pak asé né, hondilla asé né, hondilla asé. Yián pak sak táikko. Te 47 zon moijjé hoódde, zara eçé lainor mazé 50 zon manúic asó ya, onora share, like goró, oinno mikká rabettan foóñso, ziyánor zoriya mori giyé de ítaralla dua goró. Hítara añárar dol manúic ruza dóribolla pakka pakki naloi táikke de, óite fare bout zone bazar goijjé. 47 zon moijjé hoódde eçé góttiya góttiya mori giyé de asé. Guñça górottí ezzon tuwai no fade udda endilla udda asé. Guñça górottí ezzon tuwai no fade héndilla udda asé. Añáráre hóbor dói aiyé 47 zon en hoór, mukammal, goniyóre hoódde, óite fare eçé aró bec óit fare, hom óit fare. Kiyá suk gine dekkí de no, suk maincór gine dekkí añáráre hóbor zanaiyé de. Híinore DBB telebicónottí háñt zon hoiyóre zanar. Hoçé 47 zon, hoçé háñt zon. Toi tará yó añárar dol ruza dóribolla óite fare diyan sona kini raikké, óite fare fuaindólla fetir mazé dui zura hoor raikké, ya noóile hunikittú gura mikká ekkán bizinis asé, duandara asé, ya huniki hone mikká lebari. Yián hoitó saidde Allah háyat dile duniya yiánot tái fare de, Allah ya háyat no dile duniya yiánot tái no fare. Yián Allah bóliyóre hár wakot, hár thaimor mazé tuáñra forstut toiyar táko, toiyar táko. Ar zonor fisé no foijjó. Ar zonor fisé foijjó de óile tuáñr mon zolat táibo. Ere bútore on zolat táibo. Itaré keéngorí nuksan gorí fariyum. Bútore bútore tuñí ebadot goródde beggín hári zargói. Uitarlla kufuri, uitarlla Kuran mazé. Ene, te hétolla, hé zaga yíanor mazé aró bicí besara femili ókkol asé. Kessú zorurot bon ókkol, onora zará faror, ítara zorurot bon ókkolore modot goró, aikká for, añddi holar, hormiya kodde fam mazé maijjé dé, yían mazé, yíantu manúic zasai gorí, DBP dahá dé kintu kessú hissá loi faribá, baki inda asé, oinno mikkátte loiba deri, hóbor batteri loiba deri. Óite fare beci, óite fare aró hom. Abke yar bade zaiyóre soya. Kafer uggúaye musolmanolla bálai gorér, ken hoddúr biccác goró tuñí? Yián gandá alok, ya eto mula hoiyí de yián, yián ar mikká zaiddiya. Uán eilla hóbor beci, mosjide hóbor beci, hoto hoiyúm, hoto hoitám. Ene, toi, ar eta asé, kafer uggúaye musolmanore bálai goille hoddúr goríbo, biccác hoddúr? Nai. Ite musolmanore bálai gorédde zorur hoçé honókkan kintu asé, honókkan tara bera asé, ite eta laiccé de. Yián hísab goille Israilor mazé goto haliya, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taala bekkúnore ruza dóribolla toufik douk. Tiger Ali, ki likké de? Toi, Ziyatun, Ziyatun, naki Zaiyatun. Ar ala kulli hal, ekzonor leká, ekzonor fora ar dilla, ar dilla, ekka bezuwa óito deri. Israilor mazé Amerikaye jaház ekkán aní diyé, jaház yián fanit táker, yiánottú dabai ocúd loiyóre, óre pablik ore der, yiánottú der de. Kuffare musolmanor bálai goríbo, biccác hoddúr? Manúic ehón hoité ki hoór, social media zobanar mazé hóde, manúic beggín ekku dilla, bafa forok ódde en hoó. Wa ki ói bafa forok ódde? Jazakallah khair, Ramadan Mubarak. Zaiyatun bóle, Ramadan Mubarak, honna Enam, Enam saf, jazakallah khair. Musolman uggúaye bálai goríbo hoódde, ítara jaház, kafer uggúaye bálai goríbo hoódde, ítara saman taman loiyóre, dhaktor wagaira udda loi, keén goijjé, jaház ekkán aníyore buwa gorai diyé. Hoçé fanit. Fanit táiyore goríbo, círi diyé meçir mazé, ítara laman no óibo, tuáñra eçe gile goríbo, hé, entonor bútore bol keén dila. Israile hoódde, toré sek gorí saá foribó. Tui jaház ainnos, ítarare modot goríbolla zará añáráre marer, toré sek gorí saá foribó. Israile hoódde. Tóile toré sek gorí saá foribó, hoódde hotá iín, luwa zafán gorí goró de uwa game. Añára bicí homot báfi fari de. Aññí buli no, musolman mani homot báfon, sotorot báfon. Ar endilla añárar bútore baindá taindá táa towa, étolla añára dase cisínore bicí laloc gorí. Honnín, honnín, maiyafuaindór fise bicí lalsi gorí, étolla añára yíantu thóki zaigói, yíantu hoñçi zaigói. Harami ham goittó no dile, hóde aññí biya goríyum en hoiyóre, tiañ foicá bec gorí diyóre, ibáre loi aiyí, añára yíantu hoñçi zaigói. Bicí sotorot báfi. Yá só, ítara Israile hoódde toré báfi, toré hoódde sek gorí saá foribó. Ítara ki sek goittó, híin untú ettefak gorí ere aiccór de no ni. Ekkán hísab gorí sailé untú ettefak gorí ere aiccór de no ni. Mane toré sek gorí saá foribó hoódde tuile muile an bon en hoitó saá dua. Amerika loi Israile an bon en hoódde. Abar ar kam ar dahót tile Israilere, Filistinolare modot dito aiyér de. Ar teng haçer, dabai ocúd no far, hána finar ocúd no far, hoddin pelin loiyóre, Urdunor pelin udda loi, uottú engori zafaiyóre, uottú pelin loiyóre giya diye, hána diye, aksar issá fanit. Sáti loi loiyóre, kisok loiyóre diye de, aksar issá hoçé fanir mazé. Hána no fa maincé. Unte Rafa geidottu golile Israile mariyóre tosnos gorí der, ziyól hánar mazé hána golai fán. Gommin kusarite há félaiye, háñddi uddí ginte tuáñre dile diye, hái faijjó, no dile hín udda hái no faro. Ziyól hána, hána golai fán. Yaiyo Rafa geidottu golar din, uitará loi féler din, loi féler, no farer din. Wallahi, dicár hoiyé de yián. Iín buzíballa cis iín hoó foré de. Tóile hái féler. Ehón ítara jaáñs ziyán diyé, jaáñs nodiyóre zodi loráigán bon gorí félaito, tíya gorái félaito kom se kom. Loráigán tíya no gorá. Háiddo der ekulti, hána okulti dabai der, át théng haçiyóre lula gorí féler, siri féler, moredde ítara gare, lekin uán no der. Honnán no der, lorái bon no goré. Kiyá? Yián bon goillé Israile Amerikare tobah gorí dibo. Israilor mazé raza, Amerikar mazé raza honnúa óibo, íba Israile decide goré de. Añárar buzíyore hoi faridde hédun, eddur mozin. Oinno maincór zará niki Bormar Arkanor zobinor uore dhoóñr dhoóñr taiyaর ókkol, injiniyar ókkol ziín asé, hítara beci buzit fare. Te añára de ration kessú nai añárattu. Tar mani, fana sana kessú nai, hé andase uore kessú feñçai teñçai ere tuai feñçai ere hoi diyeri. Tóile Amerikar mazé raza honnúa óibo, Israile decide goré de, Israile saá de yián. Israile, tóile Israil loi gom táke beci issá. Ekbar karobaror mazé beci aham ziyán asé, yián mazé Israil. Te ítar hotá kini gorí fune. Ítar hotá kini gorí fune, funile iín gorá foré. Óto lorái bon no gorér, modot bon no gorér de mane, ekulti dabai diya cúru goijjé yián. Tóile cis yián onoráre endilla hoitó saidde. Cis yiánottú ekkán cis añí onoráre funaitó saidde yián. Ok, ok. Toi cis funaitó saidde Rohingyare. Rohingya musolmanore Bormar Moge militaryt golai hár kessú gorér, no? Rohingya musolmanore militaryt golar. Militaryt golar de ére, añí uore hoilam de, kuffar uggúa, iman sára uggúa, musolmanore hoddúr balai gorí fare. Okul to haçer uá. Bum di feçar Filistinot maribálla. Doñr doñr bonduk der, folana der, security der, ekul to dabai dito aiccé. No, yián buzi fara foribo. Yore so, hore, giyar mazé, Bormat. Unti añáráre 70 bosór háitte. Azad óiyore bosór dui bosór yián to kessú, añáráre kessú dil. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hussein, Ramadan Mubarak, Allah jazakallah khair, Ramadan Mubarak, onora bekkunore beci beci gorí ere Allah gom rakók. Okulti Bormaye marer, ekulti abar militaryt golar, 70 bosór mariyore, 75 bosór ma militaryt golar. Yar foti sairó dakottú zettór mazé Bormare maincé marer, Nur bái, Nur, hotá fúno. Kiyá hotá fúno yar? Enam, hotá fúno. Allah ki hodún likkó, leká siyon de foriye no farir. Lodilor sáñti mati ki hodún hoór. 70 bosóror kena 1 bosórot uddár goríbo né, añáráre no goríbo. Zak. E bosór military golar sairó dakottú Bormat loi manúic ziran, firan, folana, duniyai naraz ói giyói. Bormar loiyóre duniyai naraz ói giyói, ata hañsót ziran naraz ói giyói, no? Decór bútore decótta naraz ói giyói. Atke háiyore dóijja hare, ó bazi, tor fot dóron tui ekka razi ósa na, hare Rohingyare. Astagfirullah Rabbi. Allar waste hoir, onora sowabor niyote fúniba, zinor zoriya koumor kessú faida ó, eçe endilla hono estemal no gorir. Toi ó bazi, tor fot dóron buli hoi aiyore dóijja hare Rohingyare. Tóile yar dóijja de hé hisabor uore Rohingyattu híkka muk diyore, zetodin no fari, no fari ri. Zetodin añára kamiyabot, añárar háselot hóraf, añárar háselot hóraf de tolla, aró zodi uggúa mekanizim, uggwá sisteme zodi añárare hóraf goitto saádde óile aró hóraf, tará eto bosór no fari dile yá farir. Yá Bacáror mazé 32 bou asé, beggún naraz, 33 zibá asé, íba uggwá loi razi óiye diya. Kiyá? Maincór zettót bol, rot bol fori zagói. Honó maincótti foóila beçi gom táke, gom ói zagói. Íbar fuain sáin dóñr óde rot bol fori gilé goi, bizines hárai gilé goi, foóila beçi loi ere ikká táke goi. Fisar gua gom no, yá rot fori giyói no soler de. Yá ar honó maincótti zeror beçi gom táke, fucá hori duwa átot táile híbar loi. Atke héndilla. Añárar loi beggún hóraf ói giyé, te ehón añára zeror beçi hísabe añárar loi gom ói giyé. Óite fare añára foóila beçir fuain. Hísab. Tóile añárare militarit, koumor fuaindóre militarit golar de eçé hokkán fuain. Híinore nune fene estemal goribo, añárar fuainde híinore no dora. Añárar fuainde híinore no dora, nune fene estemal goribo din tará hoiyó fare. Ar tará hoi faile tarár golat diyó bola zori. Ó bodai, zarfo sale, zarui sale ma ongleti, ousho so asima, ongleti za ousho sale, ongleti ousho fo molo, zagar o sale, ongleti ousho fo molo, agu asima faila so agu krida fo, eni kha, zale, tichu mitu, na to, nga prosa go na to, alaga prosa ma oi pai, pa za to sa ma ho kan su ga pai. Zaban le dila, eni kha sai to ga ni bide ga lute, ashite o nga na praiso, nyon tu go. Damrati, e ga ni bide ga yola hare. Nga na ashi go, sai to ga, ze hong te ga. Ka hala, e ga fa yola sa nga na ashi go, damrati so e. Ni bide ga maundo ga, eso, Kamal name te yao. Yontu go, ngoro, amio, gani bidoge, Big, Agri Kamal lo koso. Ngoro Rohingya suge Big Kamal, Badda Kamal. Yontu go pen ula hare. Fen etong. Dala ule. Fen etong tong ni sagu. Uma, agu saite ma fen ula so yo. Ma mashi, nga nai suge zalo faifu le, nga nai suge lalo faifu. Toni so, tinga la fira fule. Patma hapra ka so, sing tara. Eni kha, eni kha, eni kha ya zaba. E ga nebi doge. Damara thailo yula haso, kulu bigi. Lana khai khai ma, ma machi te ugu. Saite ga. Moi ma really. Ma hola, raula fua sintara. Ipai ma ta, ma so, gauma ipai ma thagi. Ma phrai na so, zale, za ru sale ala taku. Saite ga, khola gula. Saite ga, khola ma koge, khoba ko. Kala tai, kola hare. Rakhain gola e damra thaida Rakhain go maho. Ngoro Rohingya Muslim. E gane bidoge ze hong, ze hong, ze gri ze hong ma Rohingya Muslim. E teyao e tami go nganai faito, yo mamashi. Nganai suge zalo fai fele, eni kha fai ula haso e. Mo phun salo krila yo ma. Alaga prosa maho. Kala sing kong la haya. Ayong khai ma. Kala ngoro go kala ko sama ho, ngoro ga ni bidoge, Rohingya Muslim. Mahola ngoro na me yong pai. Ayong khai ma. Kala so so. Yon saga mila hare, atule, Rakhain thi, koba koso, koba, koba. Agu, agu, ta alo bige, kola, amio mio koni so jabalo lizila. Ashin rao lafu. Yon bale ashin rao lafu. Nga, agu ashin mishi. Mahola, mo rui setigo. Prem fu, prem pro fu, ngoro saga pro ni soti yan chong le, mila fu ara, yan tane. Za za ru sale masura, ya me ma, la ru le ala pa ma thaka. Mamrong. Kousa Karpepu Kreni. Ar fuain ókkol military mazé golar. Iín hoitó saidde, onoráre ehón itare hoiyé de iín, ibá niki Mok musolman ne, leká teká de Mok, híte de guñça Mok. Aikká fottú uggúa manúic, aziya uggúa maincór fua, maiyafua uggúa, 5 bosóijja maiyafua uggúa, e bagiye guli dóriyóre logiyói. Aikká fottí 5 bosóijja uggúa maiyafua e bagiye kidnap gorí logiyói, foóila 100 lak tiya maiggé, górolaye hoóiyo no fare, telifón goríyóre, telifón goijjé dé. Uite loi zai baade telifón gorédde. Foóila 100 lak tiya maiggé. Mackari goijjé buli buijjé. Hóde tor zerfua asé né sa, sa de nái. Baade zerfuare telifón gorí hotá hoór diyé bólke, hóde ya 500 lak tiya de. 500 lak dile hoibó de 1000 lak tiya de. 1000 lak dile hoibó de 2000 lak tiya de. Mok ókkolótti hoddúr cáhos bari giyé dikké né. Héndilla sóo Mondur mazé beci manúic, Mondu, Busidong, Rasidong, Aikká fottí beci manúic logiyói. Logiyói de híinore Borkamal zibá hoór, Cuezar Borkamal. Loi zaiyóre 2000 lak tiya mager. Ene 2000 lak tiya mager de, e 2000 lak tiya híinore, híin dile ar 2000 maibó. Tuñí ziyata táile na, tuáñtte 2000 lak tiya magile hamot de. Tuñí ziyata táile, ziyata no táile 2000 lak tiya honte diba tuñí? Diyóre faida ki óilo? Yakka. Dusára de ki zará haskar bar loi sole firedde asé, hoddin age yó Teillare Kobir hoóde, Aikká for mazé Mok bagi ókkole dhahati goríbolla goillé. Abke Allah razi asé, gorí no fare bas. Decítta faraile uzaiye ere itara Mok bagi ókkole bonduk loi guli maijjé, tuáñra deikkó. Tóile e mamelar mazé tuáñra decór bútore ziín e hátgana sola fira thík asé, tuáñra to hono koumor hamot no aibá, hom se hom tuáñra kintu tuáñra basó na. Óite fare hone ki aiyér, añára sinidde akser issá koumor hamot no aiyé, no aiyér manúic ín. Ítara dase eçe óile hoódde, undilla ar iín hodún hotá barái hoitó no saidde ruza hísabe zoggói. To aile yó aiyó, baki yó tuáñra nizore nize córi táko, nizore nize córi táko, security di táko. Decór mazé party council soler de hétalla, iín giya ói no faribó. Mane, iín giya ói no faribó ki? Party council soler de hétalla iín tuáñrare sómolibó hone kiye, hone kiye no sómolibó. Decór halot hóraf óiye de hétalla. Tuáñra córo. Tuáñra kintu tuáñra sómolo, óto hodin na, ente hoddin age Aiccomor bái uggúare mari félaiye. Suri mariyóre. Aiccomo añárar Cofikul Islam bái, Mok nam ibare Ong Como enko. Añárar ere fottí zonottú nam diyan diyan, beci issá, dec hísafe ere. Tóile ibare suri gala di mari félaiye, hone hoi no fare, hone maijje hoi no fare. Yar agottí uggúa Rohingyar maiyafua ódde, ó PDF, CDF or thalor mazé 2022 or cúrut uggúa maiyafuare, hé, ene zaiyóre boiçát duanor mazé duan besedde ere, graduate ola maiyafua, hé durma zaiyóre matá ottú guli mari ódot foran di félaiye, musolmanor maiyafua, tuáñra video hoiye, video deikká de óibo, Rengor mazé ódot. E zaiyóre yar baade ar uggúa Zahid Husenor bou. Zahid Husen hoódde ziba niki uggúa añárar MP Zahidur Rahman hone ibar bou, MP sábor bou. Iín maredde Mok ókkole, no? Maredde Mok ókkole. Te onora zará niki giyar mazé asó, tóra bohút soli farodde hítara, diyan duan loi asó, fañsán duan loi asó, 500 lak tuáñrattú thiañ gúrer, soli firi faror, en ten, tuáñrare security honikiye no dibo. Tuáñra nizore nize security ó, tuáñra egana guccír loi gom táko, egana guccír loi háito táito do, tarare tuáñra apna banai rakó, tuáñrar hazot gulibo, yián hoito saite. Gour rakó egana guccíre thiañ diyore. Baade no tuáñlla security óibo. Mane, tuáñttu thiañ asé, thiañ hoçé félaiba tuñí, en goró. mora no foribó. Moot ailé de moribá, bola zuri mora no foribó. Bola zuri kiyé mori no fare. Hápke sistemot zai. E bagi kissú gorí no faron, surotot manúic loi zargói de no. Iye ítara Rohingyar fuaindóre training dedde dekí, ítarar hálot, ítarar filai uddá lori giyé. Ítara ki loi giyé? Filai uddá lori giyé. Kiyólla? Bormar military fottí zagar mazé hoñçer de hoddún cis asé. Ítara báippe, morer kiya manúic. Añárar manúic gilé mottor mori kiya zargói. En hoódde óile, ítara hoódde abar báippe de, hoódde añárar manúic ín dáiyore ári no fare de, étalla mori zargói de. E bagiye loraile, honó mikká dáiyore ári faitto na, ári no fare de, mori zargói de. Toi íba zodi e decot asé de héçiyar fuain óile ári faribó. Hondilla mosolor Monnur mazé ya Busidongor mazé. E bagiye aiyóre manúic dóri loi zargói, haçer marer. Haçer marer. Tóile military ókkol ziín asé, ín dái zargói, mara hár. Añárar Rohingya zatire zodi military golaiyóre Monnur mazé eri de, íte mara no háibo. Ítare bana bondukka dile, danagin dile, bondukka dile, íte mara no háibo, kiyólla íte góror bútore, ítara sóol oinno manúic asé. Mara háibo moot aile, ítare sóol oinno faijjaiye sóolibo, ítare. Íte añárar fara sóolibolla, sorkari babe 500 manúic diye de ere. 10 manúic diye de fottí farar mazé, ek farar 10 zon, fañs zon, hát zon gori, 20 zon gori manúic diye. Hítara iye ítarar farar mazé gáñthi. Mog bagi zadde háñçedde dekíle dorom dorom. Ken? Mog bagi zadde háñçedde ikkattú ikka faradde dekíle, óto hoddin age Nurulla farattú baggúnor mazé thíki diye, Nurulla fara loi rastar ekule ekule military gáñthi edde, Mogor gáñthi. E modorasar mazé. Mane añárar modorasa, ítarar gáñthi, Mog bagir gáñthi, koumor gairot zomir mori giyé de tolla faredde. Te ekule ekule no marer. Uçe baggúna hañsar mazé dán sói goitto, dán, uçe dán dá de, húnda loi ere dán saito giyé de, ítare mari ere fela di. Ar thík goijjé de, bonduk fuçe ne sai de, ítare mari ere fela di. Ítara ekule ekule bát tani faredde de, ekzonore ekzone deker, kessú no gorer. Hotá buijjó né? Ítara ettefak. Te yaiyo koumore, kuffarore biccác goribar thaim nai. Biccác goijjó de óile iman giyói, añára dokar dine hoil hotá iín, aró uggúa Rohingyar fodda así, maicce za, taicce za, hodune hát gana hoil. Tuáñra decót zogói, decót zaiyóre óibo hísab. Decór mazé 70 bosór táikilliya hísab no, aijja hísab ódde né. Aijja hísab ódde né. Mani ya ekkán sistem boinné kiya, yó tengala di nal gorí felai, nac gorí di. Ehén né. Allah ye tuáñrare hínor hísab loibo. To decót zaite hoddé eno gom hór, hóraf hoddé no. Bidecót hodin táiba, foriyar decót safar dor. Lekin endilla no kessú sára zaita. Bekkún hárai felaiyó. Bormaye Moge beggún loi felaiyé. Ya fitna lenda funda óiyore óde Mogor fundat zaita niki? Mogor kussát zai boita goi? Ói no fare sisin. Zomir mari no felaiyó. Mog fonná foijjé de, akser issá manúic zomir mora. Akser issá manúic, cótor mazé 90 zonor dil mora. Íte Islamor dinore mukammal buzí no fare. Moloi zodi dúkabas óileyo ruzar mazé Kuran foribó. Kiyá laikkó? Hafez uggúa zodi dúkabas óileyo ruzar mazé ek kótom Kuran foille tuñí uçé hóborot gilé faiba. Masthorottú nize waze no óiye. Masthor hoóde íbattú Kuran Córif mukammal no óite. Íte Kuran Córif no zane. Íte uottú moton fori zainleyo moton uddá zar zobor milai fori no zanibó. Zar zobor milai fori no zanibó. Hétolla úñciyar. Tóile añáráre decáke, decóitta fara bútore ókcok goríbolla, añárar dec añára sómolibólla, añáráre endilla kessú kam banaiyóre der. Fóti zará gólor, ítara kessú demand goró, tuáñra góillo goi zetto, tuáñrare hái no felaibó. Toi tuáñrare kessú demand goró, ze zobinot hañsar há, e zobinot boddi uçá fore. Añárar fuain suain ar tuáñra bana training field ottú aiyóre zar zar farar mazé tuáñrare ókcok goríbolla, tuáñrare tohón oinno zagat dibo de yián hom. Lailé loi zaibo. Oinno zagat dibo de yián hon. Kiyólla to taráttu zaga inore cúk gora foré, in Mogor átot zargói yián hoiyóre. Mog húdutor baár kúli giyói. Age ítarar fóti fóti bútore bútore solto de, Mogor fóti fóti. Te Bormar fóti fóti. Yad asé, ítara to hátgana bonduk tonduk guáti guáti mariyóre faiyé, ítara limitor baáre giyói. Foil gas aiyé de tot, age de foil hom accíl, tula foil accíl, uriyóre hoddúr zai foittó. Ya no fore uri zaigói fare de tolla, ítara kiyór hotá no mane. Mane, tóile añárar fuain suain, añárar muúmikká Bormaye der, kintu fóti Mogó dibo. Añárar ar lei sára manúic no hoibó ítara. Añárare lei sára manúic hoibolla thaim furai giyói. Wokto uggúa accíl, lei sára manúic en hoilde. Añárare lei sára manúic hoibolla in thaim furai giyói. Toi añárar fuain suain golar de yián, fuain moribó. Eçé ki otá añár de hola maijjé de 50 zon no more né? Moribó. To moribó de yiánore añára sai no farir. Moot górot aibó. Lekin tuáñttú ekkán yián monot uçé no hoó zani yián dilor bútore. Dilor bútore ekkán ecissá monot uçé no hoó zani. 2012 mazé Mog ókkole lamba do dahái daháiyore Rohingyare haittí de maijjé de. Tongur mazé joma tola. Wallahi, hítarattú fuain suain aiccé. Din aiccíl, dinor hátire neilíl de. Din baró. Kundi kundi goijjé. Héndilla Busidongor manúic, Rasidongor manúic, Nilam Bahara, bafur tin zon hára, no, zal maitte giyé, ekkuwa tin zonore haçi fúñrot félai diyé, gañri félai. Héndilla Busidongor manúic, Rasidongor manúic, akser issá gótti neeli no faro. Turu fattir gilla mambarar hotá de hín de ór hotá. Ór hotá. Neeli no faro. Héndilla Mondur manúic, no Mondur manúicottí, íne no yó uda. Kiyá no uda? Ítara manúic haiccé de maijjé de hín suge no deké. No dekíle ítarattú imani jozba yián homai. 1942 mazé endilla aiccíl. Manúic ókkol okkultí aiyóre hóbor hoiyé, añára maa baf kaçi félaiyi hoiyé, ítara aiccé. Forottí ekule zaiyóre zará giyé, hát zone zaiyóre deké de, ó bazi ekule de fana gorí félaiyi hoiyóre, ítarattú tomba de iman gorom óiye, abbar duñijjé. Kada ere zeddúr loi zai faijjé. Toi yíayo, Cisiyanore, hotá yián hoitó saidde, agor thaimi babbar nuaiyé fan. Agor thaimi babbar nuaiyé fan. Añára ki boitte añárare añára kontrol gorí fari. Añárattú ehón dui mikká lain. Rohingya thaim odo. Ar ere ite ki likké abbaro. ARSA ere Rohingya saista ókkol. Añí ítare ekka gorí juab di. ငါက ကျောက်တော်ကဝေး။ ကျောက်တော်က ဖရိုက်လီဖရိုက်ဒီမလား။ ကျောက်တော်က ဖရိုက်လီဖရိုက်ဒီ။ မင်းယူစရာနေက အမျိုးအိမ်သို့ ငါသွားလည်တဲ့ တနေ့မှာ Moro tega nibi dege, nawa tawa frai la hare, zapai lo tila, Rakhine saga mi la hare, frai sa Rakhine frai phu, ho chong ho phu, Rakhine la Mog la zale ga masunai. Moro ma, o, dushon, Rakhine saga mi la hare, Rakhine saga ma phronai, nawa, tabai proteso. Yong indure, bumi ruaga, Musulun kula the, Tagaon. Rakhine suge Rakhine phairabu. Tagaon cross mula, Rakhine suge Rakhine phairabu. Mahoge, Tagaon ma froge zaga, za phai bole, za bale re thila. Moro gani bidege Rakhine phri ma. Rakhine phri phaila hare. Ocha, za kole, saisa, ni wainga ni bidege, moro gani bidege yama, ei mati, ei mati ati, saisa go phri somola, ei magli, ei ma siti, nyama siti, a phri somola, yo tono yo ture moro go philai so, ngoro go ma phri, yo tono ngoro go Rakhine phri gani bidege, phri philai so, mahola, Musulin kala Tagaon le, brige, za ku dari sale sa nuano pesho. Penemi. Auka zari sale masane. Ebida ga kri. Nga prosa moro ma, tu shon paila hari. Bama sai sati e paila uso. Rakhain sagan na wata wa paila hari. Nga lo ma kala na wata paila fu. Yama, Rakhain sagan le pala hare, Bama sagan le pala hare. Ngoro sagan ma zapra sale sila, yang shango. He? Ngoro sagan ma yang pa prosa ma arate mi prosa. Arate o zaru sale masala, Nur bhai 2022. MDW. O bhai, ai, ai, ai. Ere mui giya gole ero hotá hoi diya. Te, moro ma Rakhain saga milari, toni sa Rakhain pe mani so, e pa, e pa, e pa, e pa, e pa, ngoro o shubu Rakhain nangen do ti tompu. Sei dega ni dega. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngoro ma azan sone. To, sei dega ni dega yan shongo. Rakhain nangen do ti tompu, apa nangen do. He, he, he. To mahola japa, ya ga ni dega za Malaysia. Rakhain nangen do. Nga prame te shishi. Zamale masune. Nga ga zamale Rakhain nangen do, sishon taku. Nyon sho ma prai nai sugi ma prai nai. Ma prai nai sugi ma prai nai. Rakhain nangen do lo puata. Amyagri. Tushon diya te amyagri lori. Nini maho. Sei de male. Sei ma. Jalahale. Jalahale sege jalahale Rakhain nangen do lo ni sete yau. Rakhain nangen do lo ni sete yau. Ya. Oi chichu, na thong, na thong. Eso na thong, na thong, omuni. Krilai. Ya. Seite ma, seite ma epain lo, Rakhain nangen do phaila hare. Mahola, eso, eso zale krila. Epain lo, epain lo, pro ni so kaba mi che so ni so ne. Ngoro me le, zale sa, ngoro me. Ze, prosati ko shaibo kore, ngoro me le. Moro me, prai la fo krini, eni kha ma ho, na ba ga ma ho, te ba ni ga krini. Ngoro me, za pa, za sai ne prosale ngoro me. Di kaba ma ni fo suge. Epain sei ne nirabo nga pho me. Moro sei ma yang pain yang shong mishi. Za pain le tila. Lu a shong shong. Teyau ne teyau. Bata moro yang pain. Lu sugi lu a khwari ne. Lu za pain ni sole yang pain ni pho to. Alung tu i sei ma yang pain shira pho. Tabri ma prai la pho so. Ashin nini ma ho. Anai bo 50 chau la pho, yang pain sei de ne ni lo, anai bo 50 chau bri ma ra pho so. Le ma so nai. Da pha le le zila. Nga o cho bo, ngoro phe, ngoro nai nge, ara le prosati shire. Kidai? Sona jada ko kore sa. Oho. Ngaro phe. Ngaro son sumo. Hoóde añára. Mafrai nai. Belauti kroza fo krozali. Rakhai nai ngendo private sosa mafrai nai. Zabaile lete le yama. Dain le sire, mui le sire. To zara zaza kole, ngoro miyotati, ara te Muslim, ara te miyosi samla, za kole songo. Muslim le ara te miyosi re, yama. Rakhaine nini so. Ngoro le, miya meni, Rakhaine nini so. Awe masong, sa sati sa plaite. Mahola za kole songo. Kaunsi. Nawa tawa, Muslim le nawa tawa, Rakhain le nawa tawa, praichon sa lo cho sampai lo li, yang pai shire. E pai lu tine le nga miu, shai miu, Rakhain pleni ma shi ni so lu tin. Yang pai lu tine, yang pai ni rafu. Kelo bige, mahola, ara za kole, za za ruita sale masi, ara le ruita sala. Nga ga chau taga we. Ara le yang pai ruita sala, ma yuze, maho, maho, ema, aukani ruisa faibo. Ekzone Borma hotare, Borma hotare English or leger bazi. Ha. Ko seide ma, e pai, lu a miu miu, lu a shong shong, e pai, ne deke. Nawa tawa ma phrayo. Lu suge lu, lu a khone ne, a lu sugo, den du du shira fu. Yom pai a nai nga se jo, lara fu, seide ka ne bido ke tu shong. Bama ti thwala fu. Bama thwa ke zabai fele moro ka ne bido ke moro go. Nai ke fu, nau te kha. Yom to ne ngoro ma sinjara mumla, sai chama wa wa, ko, to te ma wa wa, zama wa wa. Ngoro so ngoro male, loura fule, mahola. Nya pai. Ho biya, enika, abi azan so pora laitam la. To bái ain, rakí di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah bout kotá hoilam. Kamar Ahmod, añí sedde. Allah honno hon zane, onora ze ze durot aso, funile, share like goriba. O bái leri, boro óile kela goriba cisin. Boro óile hono ham nai. Funne faida faiye, he durot datuk goi. Allar hañse dua goriba deki, besa no zai fan. Tiya 50 tiya, 100 tiya diyore zodi nizor mon goro kunige besa loi zaba for, dóile besa no zai fan, tui yián olla dua goriba de. Mane, yián olla dua goriba. Allah ye zen sóhi salamote ruza dóri fari, onora yó yián olla dua goriba, añí onora olla dua goriba dilari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gail diya no goriba, ere itare diba, ere itar page ot zona, ere mor page ot ole. Allah.